L'amour est une blague. Un prank, un gag, appelez ça comme vous voulez. Le fait est que oui, je le dis, l'amour est une grande plaisanterie. Mais si vous le voulez bien, commençons par décortiquer son étymologie. Le mot amour vient du latin amor. Il fut créé lors d'une époque où règne guerre, sorcières, élevage, loin du siècle des Lumières. Et justement, à cette époque, la lumière, nous ne l'avions pas vraiment à tous les étages. Mais même si cette époque est connue pour sa violence, sa douleur, son ignorance et ses agriculteurs, elle est aussi l'emblème des chevaliers et des grands mages. J'appelle bien sûr à la barre le Moyen-Âge. Nous avons donc là un mot complètement opposé à l'époque où il a été créé. Un jeu du destin inéluctablement en train à nous faire rigoler. Et pour ma part, c'est cette opposition qui a fait écho en moi. Alors, j'ai décidé de m'informer. Au début avec insouciance, mais à la fin j'ai compris. L'amour est une souffrance. En revanche, c'est aussi un sentiment commun à tous les êtres humains. Et c'est pour cela que la société nous dit toujours qu'il faut absolument aimer. Et de ce point de vue utopiste, l'amour apaise toutes les douleurs, l'amour chasse la peur et fait même battre nos petits cœurs. Toutefois, pourquoi ne parle-t-on jamais de la douleur? De cette douleur abominable que vous sentez au fin fond de votre sangle abdominale, celle qui noue votre gorge et qui, intérieurement, vous écorche. Pourtant, certaines personnes me diront que l'amour est aussi joie et compassion. Malheureusement, aveuglés par les sentiments, ils ne se rendent pas compte que ces sentiments, que ces sensations ne durent jamais bien longtemps. Même si je vous l'accorde, au début, le monde est à vous. Et près de votre téléphone, vous vous tenez comme un soldat au garde à vous en attendant ce message qui vous paraîtra si doux. Ah, je vous comprends, c'est un sentiment inégalable. Mais ne vous laissez pas charmer, c'est aussi un sentiment impitoyable. Le genre de sentiment qui, même atteint de tuberculose, vous fait voir la vie en rose. Le genre qui vous métamorphose. Et métamorphosé, je l'ai été. Autrefois, je le confesse, à la recherche du bonheur, je suis tombé sur les écrits de Schopenhauer. Et de ce fait, j'ai été pragmatique et rationnel, comme me l'a appris cet illustre philosophe intemporel. Malheureusement, je suis tombé dans le panneau de l'amour inconditionnel. Et j'ai retrouvé cette sensibilité que j'avais heureusement oubliée. Mais ne vous inquiétez pas, vous ne ferez pas les mêmes erreurs que moi, car je suis ici pour vous prévenir. Certes, c'est un sentiment exceptionnel, mais le jeu n'en vaut pas la chandelle. Et un jour, sans vous en rendre compte, quand tout sera fini, vous vous demanderez, quand est-ce que je verrai le bout du tunnel? Quant à moi, je l'ai vu, l'amour n'est plus. Et je sais que certains d'entre vous me diront que je suis aveuglé par la déception. Cependant, je vous le dis, c'est vous qui êtes aveuglé par tous ces feuilletons bidons qui vous laisseront penser que vous êtes Don Juan et que dans toutes les situations, l'amour triomphera toujours. À côté, 50% des couples mariés finissent par divorcer. Sincèrement, comment voulez-vous ne pas rigoler? Alors je le dis, démystifions l'amour et sanctifions la raison pour pouvoir avancer sans regarder l'avant, pour se concentrer sur l'après. Et même s'il est tentant de tout arrêter, la raison doit toujours triompher pour enfin pouvoir l'oublier. Oh oui, oublier cet amour de jeunesse ou de vieillesse, ce premier ou ce dernier amour. Et jusqu'à présent, je n'ai cité aucun nom, pas de Clara ou de Manon à l'horizon, et pourtant, vous venez tous de penser à un être aimé. Cependant, mais attention, les souvenirs sont bien traîtres dans cette situation, car ils vous emmènent directement dans la nostalgie des premiers instants. L'amour est une souffrance, dit-on, avec raison, un chemin sinueux semé d'illusions, un champ de bataille où les cœurs se heurtent directement sans peur. Et il ne faut pas y foncer tête baissée, surtout pas avec l'insouciance proprement humaine et universelle, car les cicatrices, elles, sont éternelles. Et même si les victoires sont belles, je vous le répète, ne vous laissez pas charmer par ces victoires maquillées. Car on s'engage avec espoir, le cœur enflammé, l'ego surdimensionné, mais c'est la douleur qui nous est malheureusement réservée. Et j'écris cela les yeux brillants, remplis d'émotions, avec mon désespoir criant. Car en parallèle, l'amour cause bien des peines, avec ses déchirures profondes et son lot de blessures qui saignent. Et malgré tout, bêtement, on cherche à tout prix à garder cet amour sans comprendre qu'à un moment, il s'en ira pour toujours. Et lorsqu'il est parti, lorsque l'amour s'est enfui et que tout est fini, vous vous retrouvez seul, le cœur brisé, avec vos regrets et les souvenirs de ces moments passés. Néanmoins,
Je pense que l'amour persiste. Et je ne veux pas être pessimiste, j'espère que l'amour reviendra et que de nouveau, votre cœur s'embrasera. Car en réalité, l'amour nous emporte comme une feuille au vent, puis nous laisse à terre, brisés, sans aucun mouvement. Alors nous nous réunissons autour d'une table pour parler de tout et de rien. On boit, on rit, mais au fond de nous, nous le savons, la douleur est infinie. Et je suis conscient que beaucoup imaginent l'amour comme une fête sans fin, sans lendemain. Mais lorsque le lendemain arrive, bel et bien que l'amour dérive et que s'éteignent les feux d'artifice, vous le savez. Vous en avez fait des sacrifices. Ouais. Ça nous pousse à tout sacrifier pour des moments qui, sans doute un jour, n'appartiendront qu'au passé. Et selon moi, l'amour n'est que l'illusion de la perpétuation de l'espèce. Une illusion nécessaire et si éphémère. Néanmoins, cela reste quand même une grande aventure humaine car on en ressort grandi. Et après tout cela, j'espère que maintenant vous aurez consenti. L'amour est une souffrance accompagnée d'une beauté infinie. Merci beaucoup.